Бүгүн республика Ил Дархана Егор Борисов бырабыыталыстыба састаабын таҥыы туһунан суруналыыстарга иһитиннэрдэ. Эрдэ эппиппит курдук, бырабыыталыстыба ис тутулугар улахан уларыйыы тахсыа суоҕа диэн бүгүн республика баһылыга эмиэ бигэргэттэ. Сүрүн уларыйыы республика баһылыгын уонна бырабыыталыстыба администрациятыгар тахсыаҕа. Ол курдук администрация баччааҥҥа диэри үлэни тэрийии боппуруоһун сүрүннүүр буоллаҕына, аны ылыллыбыт дьаһаллары, программалары ырытыаҕа, туолуутун кэтээн көрөргө болҕомтотун ууруоҕа. Саҥа ананыылар тустарынан Егор Борисов эмиэ иһитиннэрдэ, ол курдук тыа хаһаайыстыбатын уонна культура уонна духуобунас миниистирдэрин дуоһунаһыгар улуус баһылыктара кандидат быһыытынан киирдилэр. Бүгүн тыа сиригэр, тыа хаһаайыстыбатын үлэтигэр хамнаһыгар биһиги быһаччы производствонан дьарыктанар кэммит кэллэ. Технологиялары именно производствоҕа киллэрии боппуруоһа, качественный көрдөрүүлүр тупсарыы, дьону-сэргэни производство аттаран туруу боппуруостара итиннэ ааспыт өттүгэр этажтар бааллар этэ. Дьонон бу сүрүн хайысха буолар быһыытынан манна сөптөөх этэгиллэр производствоны быһаччы билбит, производствоны тэрийиигэ үлэлэспит киһи салайааччы буолуохтаах диэн өйдөбүлтэн салайтаран Амма улууһун баһылыга Александр Ильич олору Ити талыллан кинини билигин Ил Түмэҥҥэ министранныга сөбүлэҥ ыларга киллэрдим. Министрдэр кабинеттарыгар өссө биир ананыы буолла. Ол курдук транспорт уонна суол-иис хаһаайыстыбатын министрин дуоһунаһыгар салгыы Семен Винокуров үлэлиир буолла. Маннык ыйааҕы Егор Борисов бүгүн таһаарда. Санатан эттэххэ, Семен Винокуров бу министерствоны 2010 сыллаахтан салайар. Маны таһынан Ил Дархан сүбэһитин бигэргэтэр ыйаах таҕыста, ол курдук бу солоҕо үөрэх миниистиринэн үлэлээбит Сардаана Татаринова ананна. Егор Афанасьевич туһааннаах салаа үлэһиттэригэр республика сибээскэ уонна информатизацияҕа министрин билиһиннэрдэ. Саҥа министринэн бу иннинэ бырабыыталыстыба председателин солбуйааччытынан үлэлээбит Александр Борисов буолла. Ил Дархан Александр Ильич сибээс уонна информатизация боппуруостарын ымпыгын-чымпыгын бэркэ билэрин санатта уонна кини уопута, билиитэ-көрүүтэ бу салаа сайдыытыгар улахан төһүү буолуоҕа диэн бэлиэтээтэ. Оттон Александр Борисов сибээс бары көрүҥүн салгыы сайыннарыахтаахпыт диэн эттэ. Урутаан сайдар территориялары туһунан сокуон бырайыага дойду бырабыыталыстыбатын хаамыһыйатыгар сөбүлэҥи ылла. Сокуон бырайыага сарсын бырабыыталыстыба мунньаҕар бигэргэтиллиэн сөп. Балаҕан ыйыгар дойду президенэ правительство чилиэннэригэр алтынньы 15 күнүгэр диэри болдьоххо сокуон бырайыагын Госдумаҕа киллэрэргэ сорудах биэрбитэ. Сокуон бырайыагынан инникилээн сайдар территориялар резиденнэригэр нолуоктааҥҥа улахан кээмэйдээх чэпчэтии көрүллүөн сөп. Бэлиэтээн эттэххэ, маннык чэпчэтии Россия атын регионнарыгар көрүллүбэт. Уус Алдан улууһугар үс бүк үөрүүлээх күн буолла. Ол курдук Суоттуга уонна Борҕоҥҥо саҥа хочуолунайдары үлэлэттилэр итиэннэ улуус киинигэр биэһэн миэстэлээх оҕо уһуйаана арылынна. Дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба Уус Алданнааҕы филиалын директора Афанасий Витальевич Готовцев дойдутугар кэлэн үһүс сылын таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Ол курдук, бу үс сыл иһигэр барыта 13 саҥа котельнай тутуллан үлэҕэ киирдэ. Быйыл барыта түөрт котельнай тутуллуутугар 200 мөлүйүөн сууммалаах үлэ ыытылла турар. Бүгүн Суотту бөһүөлэгэр саҥа центральнай котельнай аһыллыыта буолла. Бу котельнай бөһүөлэккэ баар улахан объектары бүтүннүү хабар. Манна барыта сэттэ киһи үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Быйылгы кыстыкка котельнай төһө кыамталааҕын бэрэбиэркэлээн баран, эһиилгиттэн чааһынай ыаллары холбуур былааннаахтар. Дальше-тан холбоон иһиэхтээхпит. Частный сектордары. Пока быйыл бастакы пробная буолла. Эһиилгиттэн уже ол диэки баран иһиэхтээхпит. Күн иккис аҥаарыгар улуус киинигэр улахан кыамталаах 16 мегаваттаах ньиэбинэн оттуллар, кэлиҥҥи кэмҥэ гаас кэллэҕинэ гааска көһөр гына тутуллан, бөһүөлэк илин өттүн бүтүннүү, ол иһигэр улахан балыыһаны уонна Уолан гимназия саҥа дьиэтин хабар Восток диэн улууска аан бастаан улахан котельнай үлэҕэ киирдэ. Бачча элбэх котельнай киирэн баран ото элбэх дии Уус Алдан улууһугар быйыл то биэн дии ититик система холбонор. Ол үлэбит салгыы эһиил да барыаҕа. Ону-то бу барыта, конечно, биһиги Дархаммыт Егор Афанасьевич бэйэтэ ыйааҕынан эти подключение частного жилого фонда диэн программа бар. Онон үлэлиэхпит. Бу улуустааҕы дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба 2015-17 сылларга инвестиционнай программанан өссө да саҥа котельнайдары тутууга былаана киэҥ. Маннык үлэни тутууну ыытар кыахтаах улахан эрэ тэрилтэ ыытар кыахтаах. Онон биһи бу ГУБЗК хаабыт улахан тэрилтэ кыахтаах тэрилтэ буолан, инвестиционно привлекательнай буолан, атын элбэх идэтэн улахан үбү привлекайдаан бу биһиэхэ тутуулар ыытар. Холобура, чуолаан биһиэхэ Уус Алдаҥҥа бу быйылгы тутуубут бэйэтэ 200 мөлүйүөннээх улахан тутуулар. Сотору кэминэн Дүпсүн уонна Бээрийэ бөһүөлэктэригэр саҥа котельнайдар аһыллан үлэлэрин саҕалыахтара. Мантан салгыы улууска аан бастаан выкуп программанан биэһин миэстэлээх оҕо саада аһылынна. Бу аныгылыы тупсаҕай оҥоһуулаах, толору хааччыллыылаах, сылаас оҕо саадын аһыллыытыгар иитиллээччилэр кэлэн эҕэрдэлэрин тиэртилэр. У детей веселый взгляд, маму рады, папу рады. Нам сегодня подарили новый дом, наш детский сад. Улууска барыта 36 оҕо саада үлэлээн олорор. Ол да буоллар оҕо саадыгар оҕо миэстэтэ син биир тиийбэт. Билигин даҕаны уочаракка элбэх оҕо турар. Биһиги улууспутугар уочараппыт олус элбэх. Ол курдук 500-тэн тахха уочарат тугунан электроннай порталынан биллэр. Ол уочараппыт биһиэхэ үс сааһыттан сэттэ сааһыгар дылы 157 уочарат. Онтон ордуга барыта үс сааһыгар дылы уочарат. Инникитин оскуолаҕа киирэ илик оҕолору оҕо саадынан хааччыйыыга сорук турар. Салгыы биһи биэс нэһилиэкпитигэр детсадтар тутулла тураллар. Бу Бороҕоҥҥо улууспут киинигэр олох өссө улахан детсадтары туруорсууга үлэлиэхтээхпит. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан. Бүлүү улууһун Бөтүҥ нэһилиэгэр оскуола тутуута тэтимнээхтик салҕанар. Ол курдук ыам ыйыттан саҕаламмыт таас оскуоланы тутууну 15 киһилээх биригээдэ сүрүннүүр салгыы биһи Бүлүүтээҕи корреспондеммыт. Бөтүҥ орто оскуолатыгар быйылгы үөрэх дьылыгар 88 оҕо үөрэнэр. Оҕолору тэҥэ саҥа алта эдэркээн учуутал кыргыттар үөрэнээччилэригэр билиини-көрүүнү иҥэрэргэ, үөрэтэргэ-такайарга, сайдар суолларын тобуларга анаммыт үлэлэрэ-хамнастара эмиэ бу үөрэх кыһатыттан саҕаланна. Биһи буоллаҕына быйыл саҥа үөрэхпитин бүтэрэн кэлбиппит үксүбүт. Икки кыспыт үлэ биир сыл биир-икки сыл стажтаахтар. Биһинтэн араас Бүлүү нэһилиэнньэлэриттэн кэлбиппит Кыргыдай, Хаҕын, Илбэҥэ уонна биир кыспыт Кэбээйи ситтитэ. Уонна бэһиэммитигэр дьиэ биэрбиттэрэ, условиебыт үчүгэй, үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Коллектива да үчүгэй. Уонна саҥа оскуола тутулла турара диэн биһини үөрдэр, эһиил онно үлэлиэхпит этэ. Сүүрбэттэн тахса сыл биэс сиринэн көһө сылдьан үөрэнэ олорбут бөтүҥнэр дьэ ыра санаалара туолан, ыам ыйыттан икки этээстээх таас оскуола тутуута саҕаламмыта. Сайын устата үлэ тэтимнээхтик баран, күн бүгүн саҥа объект кырыыһатыгар тиийдэ. Аҕа миэстэлээх оскуола тутулла турар. Былаан быһыытынан эһиил 2015 сылга үлэҕэ киириэхтээх. Ол онтон биһи олохтоохтор уонна учууталлар наһаа үөрэбит. Уонна то бу өрө көтөҕүллүүлээхтик үөрэнэ, үлэлии сылдьабыт. Билигин 15 киһилээх тутуу биригээдэтэ кэлэн үлэлии сылдьар. Олохтоохтор эмиэ үлэлэһэллэр. Билигин хас объегынан үлэлии олоробут? Билигин бу бүгүҥҥү туругунан икки объегынан үлэлии олоробут. Оҕолорбутун биир сменанан үөрэтэ олоробут. Отоннук үлэ үөрэх баран иһэр. Тутууга үлэһит илии тиийэр, матырыйаалынан да хааччыллыы толору. Онон барыта этэҥҥэ бардаҕына, кэлэр үөрэх дьылыгар Бөтүҥ оҕолоро толору хааччыллыылаах, аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир саҥа таас оскуолаҕа үөрэниэхтэрэ. Александра Хабытчарова, Николай Солдатов, Юрий Рожин, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа. Нэдиэлэ саҕаланыыта Дьокуускай куорат Кеша Алексеев аатынан уулуссатын алтыс нүөмэрдээх икки этээстээх мас дьиэтигэр турбут баһаар кэмигэр Дьокуускай куорат олохтооҕо Милен Симеонов икки оҕону кинилэр ийэлэрин квартираттан күрэтэн быыһаабыт. Хорсун хоһуун санаалаах уолу кытары биһиги корреспондеммыт Александр Колмогоров көрсөн кэпсэттэ. Түүн биир чааска Кеша Алексеева уулусса алтыс нүөмэрдээх дьиэтин кэннигэр күрүө майар, аҕыйах бириэмэ иһигэр уот алларааттан иккис этээскэ дылы тарҕанар. Ыксаллаах быһыы-майгы кэмигэр Милен Семенов чугас баар буолан биэрэн, өр толкуйдуу турбакка баһаар буола турар сиригэр сүүрэр. Кэлбитим таһырдьа дьон баа турар. Сорох дьон таҥастарын таһаараллар, сорохтор хаччыларын ааҕа тураллар этэ. Онтон биир нучча кыыс эппитэ дэсэ биир сосеттар таххаликтар диир. Ол иһин иккис этээскэ киирэн таххыбытым уже иһэ барда буруот эбу. Милен бэйэтэ икки оҕолоох ыал аҕата. Кини алдьархай кэмигэр хорсун хоһуун санаалаах, түргэн толкуйдаах буолан биэрэн, ыалга көмөлөһөргө быһаарынар. Иккис этээскэ сүүрэн тахсан баһаар буола турарын билбэккэ, утуйа сытар ыал аанын тоҥсуйан, уһугуннаран баран кыра оҕолоох чүөчэни буруоттан таһырдьа күрэтэр. Кыра оҕолоох оҕотун хорҕаҥҥа уһуулаабытым. Бэйэтэ таҥаспыттан тутуспута уонна таһырдьа таһаарбытым онтон өссө биир оҕолоох эбит. Аны сүүрэн киирэммин көтөҕөн таһаарбытым эмиэ. Билигин икки саастаах Егорга уонна эдьиийигэр Каринаҕа өйдөрүгэр-санааларыгар ол күн кутталлаах түүл курдук хаалар. Утуйааттахпытына кэлэн ааммытын тосуйан угарда угардыһыттахпына биһи билбэххэ утуйааттахпына буруйаҕытын иһигэр кэлэн оҕолорбун сорҕооҥҥо сулаан баһар буолбута биһитин быһа тулхамахтан дьиэтим Хомойуох иһин Дьокуускай куоракка мас дьиэ умайар түгэнэ үгүс, онтон киһи дьону баһаартан быһыыра сэдэх түгэн. Милен тарбахха баттанар геройдуу быһыыта үгүс киһиэхэ сырдык холобур буолар тустаах. Александр Колмогоров, Жур Березкин, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүн саха телевидениетын төрүттэммит күнэ 1963 сыллаах алтынньы ахсыс күнүгэр бастакы биэрии тахсыбыта. Онтон ыла кэм-кэрдии ааһан бу күҥҥэ телевидение, радио аныгы олох ирдэбилин кытта тэҥҥэ сайдыы суолугар үктэнэр. Бу нэдиэлэҕэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания биэһэн биири сезонун саҕалаата. Ньургуяна Егорова кэпсиир. Бүгүн саха телевидениетын төрөөбүт күнүгэр бары биэриилэр телевидение бэҕэһээҥҥи, бүгүҥҥү уонна сарсыҥҥы күнүгэр аналлаах буоллулар. Социологическай ыйынньык көрдөрбүтүнэн, дьон-сэргэ ордук информацияҕа уонна сааратар биэриилэргэ наадыйар эбит. Көрөөччү номнуо биһиги икки ханаалынан үлэлиирбитигэр үөрэннэ. Ол курдук НВК Саха бүтүн республика үрдүнэн уонна Саха 24 ханаал нууччалыы тыллаах куораттарга көстөр. Быйылгы сылга уратыбыт диэн саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията Аҕыһын бырыһыан сахалыы тахсыаҕа. Онтон Саха Хүрбөтүөт канала эмиэ табылыннаҕына тонча бырыһыан нуучча тахсарга бэлэм. Сылтан сыл саҥа сезоҥҥа сонун ураты бырайыактар киирэн иһэллэр. Ол курдук быйыл нууччалыы тыллаахтары сахалыы тылга үөрэтэр биэрии программаҕа турда. Диалог с властью биэриигэ көрүллэр тиэмэҕэ сыһыаннаах эйгэ үлэһиттэрэ бары кыттар буолуохтара. Тыа сирэ биэрии саҥа ыытааччыта Александра Кривошапкина тыа сирин биир кэлим сайдыытын бары өттүн хабан сырдатыа. Маны сэргэ аһаҕас эфиргэ киэһээҥҥи биэрии эбилиннэ. 6 час 15 мүнөт ааһыытыттан үтүө киһини диэн саҥа биэрии тахсыаҕа. Бу манна саҥа күн диэн айар холбоһук үлэлии ылсан үлэлии сылдьар. Хас биирдии ыытааччы бэйэтин ыалдьыттарын туһунан хайысхалаахтык талаһатаата. Бу хайы билигин биһиги бүгүн биһиги үһүс күммүтүн таххабыт. Көрдөрөр, иһитиннэрэр эйгэҕэ нэһилиэнньэ интэриэһин үрдэтэр сыалтан президент Иван Андросов идеятынан саҥа сүүрээн киирдэ. Быйылгы сезоҥҥа радио уонна телевидение биир синтез буолан үлэлиэхтэрэ. Биһиги билигин радиовещание аппаратнай студийнай комплексыгар киирэ сылдьыахпыт. Манна субу чааска иккиттэн үскэ дылы Саха араадьыйатыгар быһа эфир бара турар. Биһиги билигин Светлана Поповаҕа кимнээх кэлэн ыалдьыттыы сылдьалларын көрүөхпүт. Эфиргэ Саха радиота диэн саҥа биэрии баар буолла, ол курдук биһиги студиябытыттан телевидение эмиэ тахсар. Бу эмиэ хас күн үлэ күнүн аайы НВК Саха каналыгар. Ол курдук республикаҕа бүттүүнэ уонна спутниковайдаах уонна оттон кабельнай каналлаах дьоннор бу НВК Саханы икки чааска холбооннор биһиги радиобытын радиоҕа иһиллэр, онтон НВК Саха каналыгар көстөр. Чаас кэриҥэ тахсар биэригэ бүгүн телевидение үлэһиттэрэ ыалдьытаатылар. Ыытааччы Светлана бүгүн саҥа ирдэбилгэ бастакы холонуута. Бээтинсэҕэ кэлэр биэрии тиэмэтэ психология күнүгэр ананыа. Биэс 5 мүнүүтэ устатын тухары бу камерабытын көрөн олорон, камеран, камераҕа эрдэ үлэлии үөрэммэтэх буоллахпыт дьэ. Онон син уустуктардаах эрээри, биһиэттэн радио үлэһиттэрэ бартын кыайа тутабыт диэхпин баҕарабын. Маны сэргэ араадьыйаҕа иһиллэр уонна телевидениеҕэ көстөр биэриилэргэ Үрдэл, Тыыннаах дорҕоон, сарсыарда нууччалыы аһаҕас эфир киирэн биэрдэ. Бастыҥ ырыаны, ырыаһыты, истээччи-көрөөччү талан, сыл түмүгүнэн Үрдэл музыкальнай бириэмийэ туттарыллыа. Маны сэргэ араадьыйа тахсар бириэмэтэ биир чааһынан уһаан биэрдэ. Эһиилгэттэн күҥҥэ тохтоло суох 16 чаас тахсар иһин кэпсэтиилэр бараллар. Эфир бүттэ, махтанабын барыларга. Бу курдук өрө күүрүүлээхтик саҥа тыыннанан, телевидение уонна радио биир ситим буолан биэһин биирис сезонун саҕалаата. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.